Ils diesch da fenadur, sontga Felicitas e ses siat fegls marters. Sontga Felicitas ei stada ina virtuusa donna e mumma da siat fegls. Siu mariu ei morts entuorn igl onn 160 dil temps dils imperaturs Antonius e Marcus Aurelius. La devoziusa vieua sesprova ussa da viver sco sogn Paul veva ordinau, cun restar retratga e vegliar sur dils affons. Savens pren ella ses buobs en sia combra e raquenta sur dil marteri dils marters da gliez temps che murevan per Cristus. Adina finescha ella culs plaids: O con ventireivels fussas vus ed era jeu, sche jeu vesess in da vus a sponder vies saung per amur da Jesus Cristus. Sche vus savessas tgei bialas crunas spetgan en tschiel sin quels che sestentan per contonscher la veta beada dils sogns. Cun tals discuors bugnava la pietusa mumma ses affons en l'amur divina ed il desideri carscheva da saver endirar per la gloria da Diu. Denter els sediscuoran ils buobs adina puspei tgenin hagi sco emprem il dretg da sponder il saung per amur da Diu. En quels regienis dattan ils fegls in a l'auter curascha. Plein cuntentientscha ha il cor dalla mumma ed ella roga cuntinuadamein Diu per la grazia che ses fegls possien daventar marters. Entras quella virtuusa veta da Felicitas e ses fegls ein biars auters stai confortai e daventai cartents. Ils sacerdots dils pagauns han avertiu ella e lu purtau plogn avon igl imperatur Aurelius. Felicitas sto cumparer avon igl imperatur che pretenda ussa dad ella in sacrifeci als fauls dieus. Mo la sontga teidla ni smanatschas ni sin bialas empermischuns e rispunda: Cul spert divin che habitescha en mei vai jeu la speronza da dumignar igl entir uffiern. Jeu mettel tutta fidonza enten il sulet ver Diu e sperel che mes fegls seigien dil medem meini sco jeu. Da quella resoluta risposta fa il perfect grond curvien e manegia ch'ella duessi tonaton schar viver ses affons. L'auter di cloma il derschader mumma e fegls avon el. Vesend ils bials giuvenils, sesprova el da gudignar els cun bialas tschontschas. Mo la mumma seglia denteren e di: Mes fegls, il di da vies triumf e victoria ei ussa cheu. Alzai vos egls encunter tschiel e Jesus porscha a scadin da vus la cruna dalla gloria perpetna. El ha spons il saung per vies salit. Spundai vus ussa vies saung per sia gloria e seigies ferms en la cardientscha. Tut vilaus lai il derschader tschaffar la mumma e camonda als fegls da suandar las ordinaziuns digl imperatur, schiglioc hagien els da spitgar scharfs turments. Mo tut adumbatten e cheu entscheiva il marteri dils taffers fegls. Januarius, il vegl dils fegls, vegn sligiaus crudeivlamein e mess en perschun. Cun haver tractau mal igl emprem, carteva il tiran da haver tementau ils auters e che quels suondan siu camond. Mo Feliz il secund vegl di: Nus essan cristians e nus tuts essan semtgai da pitir e murir per amur da Jesus Cristus. Sin quai lai il tiran sligiar tuts crudeivlamein e metter els en praschun, dano ils dus pli giuvens. Quels carteva el da saver animar da buc esser aschi stinai. Mo ils dus pigns teidlan buc sil tiran e dian: Nus essan cristians e sco cristians lein nus viver e murir. Vos Dieus spittai nus, pertgei els ein nuot auter che demunis. Il prefect sesmarveglia da tala gagliardia e porta ussa tgisa avon igl imperatur. Lez dat la sentenzia da far murir beinspert tuts siat frars. Ensemen cun lur mumma vegnan els menai ord praschun. Ella duei veser co ses fegls vegnan in suenter l'auter a stuer murir sin differentas modas. La sontga mumma peglia curascha e dat a scadin forza da murir per amur da Jesus. Las fridas ed ils turments da ses affons han strapazzau il cor dalla sontga. mo egl intern eis ella selegrada da veser las olmas a sgular en la gloria perpetna. Mirau aschia pon ins dir che sontga Felicitas seigi stada otga martera. Ella sezza ei lu sco davosa vegnida scavazzada e quei igl onn 171.